warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi al-athhar wa ashabil akhyar wa atba'il abrar ya arhamar rahimin. Hadatul mukarramun ulama wa su'ama Pak Kiai dia sedang Bapak Dewan Bapak Haji Yanto sedang Sahibul Bait yang dihormat rekan-rekan sahabat dulur-dulur ibu-ibu bapak-bapak sedayana, maka mudah-mudahan kampulan dia laras-laras kampulan pinuh berkah serang manfaat. Alhamdulillah wa syukurillah. Biasa silaturahim deui, biasa patepang deui, biasa bermuajahah deui. Mudah-mudahan ieu silaturahim teh ngalebetkeun silaturahim anu parantos dijanjikeun 1400 tahun pamongkor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sarra ayyuzada rizquhu wa yutala umruhu falyasil rahimahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa jalmi anu hoyong panjang umurna jembar rezekina falyasil rahimahu, maka sering-seringlah silaturahim. Jadi penuh hadir dia insyaallah haroyong panjang umur sadaya. Yang kedua haroyong jembar sadaya. Salawat cinta dan salam tetap kanjeng urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokoh anu luar biasa, dipuji saneskan saukur ku orang Islam, tapi tokoh-tokoh di dunia oge dalam sejarah tidak ada seorang pun di dunia ini anu tidak berpengaruh luas dalam waktu satu kejap yaitu 23 tahun bisa menguasai tanah Arab, bahkan Eropa, bahkan ke Cina, ke India, hanya dalam sekejap 23 tahun. Tidak pernah terulang dalam sejarah, yaitu junjungan orang Kanjeng Nabi Muhammad bagi keluargina, para sahabatna, para tabi'atna, sareng orang sadayana dan umatna, luas umatna ke syafaat di dunia dan akhirat. Amin. Atau sadayana dulur sadayana ibadah sapunten asa kurang pas eta usia nih. Eta usia mah kudu usiana 40 kaluhur. Ieu mah ngobrol lah ngawangkong perkawis sajarah nyata harita di Isra sareng diajarna Kanjeng Nabi Muhammad SAW sareng tina sejarah eta orang-orangnya hikmah anu biasa disandak anu berkaitan sareng urang sanditan nyata kaula muda melakukan perubahan sosial kemasyarakatan sareng sejarah anu kahiji sadayana itu dalam catatan sejarah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu yuswana teh mung 63 tahun, hanya 63 tahun, 40 tahun nembe itu SK keluar. SK jadi nabi itu di usia 40 dan langsung dilantik ke Jibril di Gua Hira. Selama 40 tahun, apakah sosok Kanjeng Nabi Muhammad dikenal ke masyarakat Quraisy waktu itu? Jawabannya dikenal sebagai pemuda yang baik,
yang jujur, yang amanah, yang cerdas. Jadi memang beliau itu seperti pemuda yang galau melihat keadaan masyarakat Quraisy Mekah, sehingga ketika menikah usia 25 tahun, rata-rata kan orang nikah segitu ya, kecuali yang salah bisa nikah ya. Abi oke nikah di usia 28, jadi setelah Junah ya, Junah. Kanjeng Nabi mah nikah nanti nyata kasih yang tokoh perempuan berpengaruh dan status nanti tos kantos nikah. Jadi sini Khadijah tos kantos nikah. Jadi aing ngaran Yunah mah nikah na umur 25, nikah na ulah kapara Yunah. Abdi geus teu Yunah geus mana telat umurna 28. Kaparawan deui. Geus teu Yunah. Maka Kanjeng Nabi itu umur 25 nikah. Saudara luar biasa. Tapi galau. Sehingga memang berkali-kali kagua hiro. Jadi semacam bersemedi untuk menghindari hiruk pikuk Makkah, masyarakat Makkah yang menurut beliau ini ada yang nggak beres. Yang menurut beliau itu ada yang nggak beres. Tapi terkenal dengan orang baik. Semuanya tidak ada yang tidak suka sama yang namanya Muhammad bin Abdullah dari suku. Tidak ada yang nggak suka. Nah, sampai akhirnya turun wahyu jadi nabi, kemudian dan rasul sekaligus. Bedana kan hari nabi mah kenging wahyu tapi kagak dirinya. Tapi lamun rasul kenging wahyu tapi ada tugas untuk berdakwah. Ketika ada tugas berdakwah, maka Kanjeng Nabi tidak langsung ke pasar, Pak. Tapi orang-orang dekat dulu. Nah ini banyak dibaca sebagai strategi berdakwah. Jadi nggak langsung ke tajuk, nggak langsung ke waktu. Untuk itu ke istrina heula situ itu. Terus ke awokna, ya, berarti lain Allah itu cerita. Ini berarti sepupu ya. Sepupu nyata Ali bin Abi Thalib di kalangan pemuda diajar. Terus ada kawan dekatnya itu namanya Abu Bakar As-Siddiq, usianya lebih tua, orangnya bijaksana, tidak banyak omong tapi bekerja. Nah, ini tipe-tipe Abu Bakar As-Siddiq ini. Tidak banyak omong, pendiam dan bijaksana, pemalu tapi bekerja. Itu maksudnya. Beda sama Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mah orator ulung. Itu Umar bin Khattab. Jadi dari sahabat 4 ini memang ada tipe-tipe karakter yang berbeda yang sangat dibutuhkan. Nah, catatan sahabat terbaik Kanjeng Nabi itu 4. Yang lainnya sahabat bukannya sahabat, tapi yang terbaik ini hanya 4. Sehingga menjadi semacam kaidah pada warisan. Sebenarnya sahabat sejati itu yang akan menemani perjuangan dan tidak akan pernah berkhianat itu tidak akan banyak. Nabi saja hanya 4 orang. Jadi dalam perjuangan, bahkan guru saya yang di Garut itu pernah menyampaikan, Mip, mana dalam perjuangan mah cenah. Anu sok dikut ka maneh sabaraha orang kade. Maneh cenah 3 tahun meunang saurang geus alus. Maneh dina 3 tahun meunang sahabat sejati itu geus alus. Ayeuna geus soteng ke mah. Nah itu jadi apapun yang terjadi dalam sejarah historis biografi Kanjeng Nabi itu banyak pelajaran yang diambil. Makanya jadi pegangan para wali dulu, wali songo, bahkan para alim ulama, bahwa sahabat itu tidak akan banyak. Kanjeng Nabi aja hanya 4 yang sampai setia sampai meninggal, menjadi tonggak perjuangan
itu hanya 4. Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, dan Utsman. Itu kesetiaannya Abu Bakar Siddiq. Bayangkan ya Bapak, itu kan ceritanya habis Isra Mi'raj. Habis Isra Mi'raj, ada yang bertanya, dari mana? Katanya dari Masjid Aqsa dan dari Sidratul Muntaha. Kan gak ada yang percaya. Ada yang konfirmasi ke Abu Bakar Siddiq. Padahal, nah ini catatan orang ya. Kanjeng Nabi mah cacat pendak sareng Abu Bakar Siddiq mencan ngobrolkeun geus can carita ya. Tos di Palestina di Masjid Aqsa. Can carita can apaleun Abu Bakar Siddiq mah. Ditanya kusuk rumulan orang, Abu Bakar, ini masalah ini jadi trending topik ini di Mekah ini sekarang ini. Jadi trending topik. Dan semuanya menyaksikan kejadian yang katanya Muhammad itu jadi Masjid Aqsa, dari Masjid Aqsa. Itu kalau naik onta saja itu bisa berbulan-bulan. Ini bilang hanya dalam waktu 1 malam. Ayeuna isuk-isuk geus saya di dia, ai maneh cik percaya teu? Pertanyaan. Percaya, saya percaya. Tanpa mikir, Pak. Tanpa nelpon heula. Halo, telepon ngobrol dia. Tanpa telepon, Pak. Itu anak buah yang bener dia begitu, Pak. Kapan aya nama Pak usum nanti kieu. Ya, konfirmasi. Mun aya anak buah, lamun aya tanya bosna kitu, kira saya koordinasi dulu. Waduh. Atau nanti saya konfirmasi dulu. Abu Bakar mah hantu, konfirmasi hantu, ngawea heula hantu. Suka nanya, ya nanti saya tanya dulu ke Kanjeng Nabi, nanti sore saya kabari. Tidak Pak, langsung ditanya, siapa yang ngomong? Muhammad sendiri bilang, iya saya percaya, berarti dia benar, sudah. Ayah ini nama zaman ayah kan ayah kopral, ayah jenderalnya. Ayah jenderal menung konsep, menawan. Ayah nama loba nanti kopral-kopral ge minum konsep. Hancur naron cala jenderal teh gara-gara naon? Anu kopral nu kuruna mangan saukur lapangan minum konsep. Bahkan ikut mengomando kan di dalam dunia. Jadi berantakan acara. Nah, itu catatan beberapa sahabat Kanjeng Nabi yang diantaranya itu Abu Bakar Siddiq. Ketika ramai masyarakat Mekah bertanya-tanya ini benar enggak, padahal berbulan-bulan neong dalam sekejap sudah balik lagi ke Mekah, maka Abu Bakar Siddiq membenarkan peristiwa itu tanpa konfirmasi Nabi. Maka saat itulah bergelar As-Siddiq yang membenarkan. Jadi Abu Bakar As-Siddiq itu tanpa mikir, tanpa konfirmasi. Itu sahabat sejati yang betul, dan itu anak buah yang benar, anak buah yang benar gitu. Apa konfirmasi lewat lah. Itu catatan penting yang harus kita ambil. Yang kedua, para wargi sadayana, Kanjeng Nabi itu dakwah secara sembunyi-sembunyi, yaitu pertama istri tercinta dari kalangan pemuda mendapatkan Ali bin Abi Thalib, dari kalangan Agnia berarti Abu Bakar, kemudian ada Haris, hanya beberapa, dan itu tahunan. Tercatat Kanjeng Nabi itu sampai 10 tahun. Pertama di Mekah itu 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Itu perjuangan selama 23 tahun. Karena diutusnya kan usia 40, meninggalnya usia 63 di Madinah. Di Madinah 10 tahun, di Mekah 13 tahun. Nah, ceritanya ini yaitu 10 tahun di Mekah itu Kanjeng Nabi belum mendapatkan hasil maksimal, tapi terus dengan gigih. Nah,
Ini jadi ukuran, Pak. Akhirnya para alim ulama, barang siapa yang punya tujuan tertentu, maka harus berjuang selama minimal 10 tahun. Ada lagi rumah tangga anu geus 10 tahun kaditu mah insyaallah lancar. Supaya paribasa teh, paribasa. 10 tahun kaditu mah insyaallah lancar. Dina nyandung lagi salamet lah. Nya mual pati-pati orang Baratayuda lah gitu. Ada 10 tahun kaditu mah kapan bisa bebejah heula bae kumaha gitu kan. Lamun aya nu nyieun perusahaan, Pak. Wayana Pak 10 tahun aku digeureuy. Aing gagal euy kakak 5 tahun. Itu patokan 10 tahun we sok. Aya nu nyieun sakola sekolah ternyata guruna kakak 2 tahun pindah nyangan 2 tahun pindah nyangan murid hese ayeuna. Terus seberapa tahun? 3 tahun. Kakak 3 tahun, 10 tahun. Ya. Perjuangan dalam hal apapun, maka perjalanan Kanjeng Nabi kita itu menjadi tolak ukur. Maka 10 tahun ini ceritanya Kanjeng Nabi ditinggal pamannya Abi Thalib dan ditinggal istri tercinta Siti Khadijah, sehingga itu dikenal Amul Hazan atau tahun kedukaan. Sampai setelah meninggal 2 tokoh besar itu, Siti Khadijah dan Abi Thalib, orang-orang musuh, orang kawan-kawan dari Quraisy, musuh-musuh Quraisy semakin berani. Anu ngalungkeun kotoran depan rumah, aya ngancam pembunuhan dan sebagainya. Sehingga secara psikologis ini Kanjeng Nabi teh sedih mah sedih. Bahkan ada beberapa doa, apakah Allah membiarkan aku dan sebagainya. Secara gejolak jiwanya supaya. Maka Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu untuk menaikkan mentalitas. Untuk menaikkan mentalitas Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Diberangkatkan dari Masjidil Haram, naik buruk. Buruk itu jadi cerita dalam Isra Mi'raj ini sebenarnya, kalau menurut beberapa ahli tafsir, jangan terlalu divisualkan. Jadi beberapa ayat itu adalah cara Allah Subhanahu wa taala dan Kanjeng Nabi memahamkan tingkat nalar masyarakat Arab. Jadi buruk, ayah saya. Sementara arti kata buruk barkun itu adalah kilat. Kilat, barkun itu kilat. Buruk itu yang sangat kilat. Berarti bisa kecepatannya secepat kilat. Muncul ayat nama kecepatannya kecepatan cahaya. Kapan saya terangkan untuk kayak di sana lompat. Selompatnya adalah berapa jauhnya lompatan, sejauh mata memandang. Kumaha muter labun. Ada lagu berarti memandang ketik. Eta mah sakuma naon lagi bahasana, eta mah ngan saukur cara memahamkan. Jadi jangan terlalu divisualkan. Geus pokona mah kitu bae lah. Di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa secepatnya ditemani malaikat yang namanya malaikat Jibril alaihissalam. Tapi sebelumnya itu dibedah dulu dadanya untuk kesekian kalinya. Jadi Kanjeng Nabi itu dibelah dada itu, dibersihkan dari hatinya itu ketika kecil. Yang kedua ketika turun wahyu di Gua Hira, dan yang ketiga itu di Mekah sebelum berangkat ke Masjidil Aqsa. Itu sudah beberapa kali.
Nah, sebelum melanjutkan Isra Mi'raj, ayat catatan penting para wali sadayana, ada perubahan. Satu acan Kanjeng Nabi itu menyerukan dakwah, yang saentos menyerukan dakwah, maka langsung masyarakatnya katinggal. Nu tadi nama alalus wae ka urang, akhir nama terpetakan aya nu setuju, aya nu teu setuju. Aya nu ngadukung, aya nu ngahalangan. Sehingga aya kaidah. Aya kaidah. Jadi yang bagus itu bukan hanya sholih, tapi muslih. Sholihun khairuhu li nafsihi wa muslihun khairuhu li nafsihi wa ghairihi. Artosna ari jalma soleh mah nyaeta jalma nu alus ngan saukur jang dirina. So kata tangga alus lamun diajak bantuan sok apaan? Tua urutan bawah kamu bawa gawe nama ya. Mau akutan kursi ngan papa ya geus balik-balik ka imah. Kira sholat kata juga yuk ayah rajaban nyiluan mentaan ke tangga ingin berkah bisa ayah riungan dia di riungan undangan kan dia datang tadi dia mah soleh ya soleh ngan sakur jang dirina sorak soleh ngan jang dirina sorangan mah insya Allah mulai masalah Pak. Boh jeung keluarga boh jeung tatang kamu masyarakat non sana udah mual aya nu ngarasa kagam. Tapi lamun muslih itu orang yang memikir baik jang dirinya khairun li nafsi wa khairun li ghairi, memikirkan baik jang dirina oge baik jang orang lain, sehingga as-salihu tuhibbuhun nas, orang soleh mah dicintai barang. Wal muslih tu'adihin nas, jalma muslih mah penyeru kebaikan mah pasti loba anu ngamusuhan, rumus. Jadi lamun embung di hewan kubatur geus sosok ngajak-ngajak ka halusan geus jam diri nyaneh we sorangan tapi ka asup ka liang lahat yang jak sorangannya. Tapi lamun urang nyoba-nyoba menyeru kebaikan, ngajak-ngajak kebaikan, wang bebener be masjid, wang bebener be ieu blok, wang bebener ieu be para pemuda, wang bebener ieu kecamatan, wang bebener kabupaten. Komo deui lamun wang bebener ieu nagara. Berarti tu'adihinna, siap-siap kita dimusuhi manusia. Nah Kanjeng Nabi teh kitu. Kanjeng Nabi usia sampai 40 tahun itu orang solih, semuanya mencintai beliau. Sampai ada perselisihan, ceritanya kan Ka'bah teh direhab. Kan ari naon kara batu naon kara Hajar Aswad kan sejak dulu ada. Kan disimpan dulu. Nah ketika selesai Hajar Aswad disimpan deui kana bata Ka'bah. Pertanyaanna cek kabilah ieu ketua kabilah urang anu berhak nyimpen di batu kana tempatna deui. Cek kabilah ieu urang, cek kabilah ieu urang. Akhirna disepakati hanya satu yang layak untuk menyimpan batu Hajar Aswad ke tempatnya, yaitu namina Muhammad bin Abdullah. Dipanggillah Muhammad bin Abdullah. Nabi ia ribut wae. Kabeh ieu percayalah kesorangan, kabeh percaya kesorangan, mencintaimu semuanya, pokoknya mencintaimu semuanya. Nah, sama waktu itu kan Nabi masih soleh. Can ngajak iman, can ngajak Islam, can ngajak tauhid. Wancan Al-Qur'an ge can turun. Nanti kan Nabi geus lah biar lakur kabeh enak tangan kain batuna tunda dina luhur kain, setiap kabilah nyekel juru-juruna eta lawan eta kain. Jadi kabeh ngarasa nunda eta ba itu bijaksana.
Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Halus kabeh nyala mencek urang mah lamun Kanjeng Nabi Muhammad ka pasar teh mah halau kabeh lah bukan mah halau we kabeh bukan mah salaman we kabeh senyum we kabeh gitu halau kabeh nasauna soleh. Tapi setelah mendapatkan wahyu di Gua Hira usia 40 tahun kemudian berdakwah kepada iman kepada Islam maka mulai muncul jalma-jalma anu ngahewa. Kenapa? Karena muslih yastodim sohro ahwa. Karena orang yang menyerukan kebaikan itu pasti berhadapan dengan bongkahan angkara murka, bongkahan hawa-hawa nafsu yang merasa terganggu, nah gitu kan, oleh tindak tanduk dan sikap-sikap kita. Itu pasti Pak. Ngeus kieu lah aya ustaz di hiji masjid ieu mah teu sarita di dieu, ieu mah lembur urang di ditu. Di hiji masjid geus PWW geus posisi enak gitunya. Aya imamna, aya khotibna, DKM-na aya geus puluhan tahun teu diganti-ganti. Nunjukal kencreng aya. Kuncul aya pendatang ka dieu teh. Wah, ieu mah beres ieu euy cenah euy. Urang nama masjid teh ieu bisa santunan 1000 yatim sabulan ieu mah cenah kencreng Jumat agdingna loba ieu diberesan ieu. Diumumkan mari kita perbaiki dewan kerja masjid. Kapan meureun berhadapan dengan merasa terganggu oleh imamna, khotibna, kan ajak lu tak kapan meureun. Padahal ngajak kebaikan itu pasti Pak. Oke. Mari kita perdayakan misalnya pasar lokal, ya kan? Pasar lokal. Kabeh sadayana kudu meuli ka warung-warung si emak ieu ulah aya nu meuli ka Alfa. Wah, misalnya kan gerakan baru itu. Misalnya ieu ya. Kan boga Alfa teu ngeunaheun urang saya sih. Saya pemuda aja saya. Dah pasti. Apapun gerakan perbaikan kita pasti berlawanan dan malah aya Pak. Menyerukan kebaikan kabeh bunga, kabeh senyum. Iya mah Gusti zaman Kanjeng Nabi ya. Jadi lamun aya nu siap teh mah di dieu membuat ide perubahan, maka yang harus disiapkan adalah mental petarung. Mental bertarung. Siap tuh. Mental petarung mah siap tuh soalnya teh kan gitu. Lamun siap lamun ulah entos boboe lah. Berarti lamun teu siap yang geus jang soleh jang sesorangan dewek-dewekna bae. Lamun aya ngajak perubahan di sebuah masyarakat, ya gitu, ya siap. Ya stodim sohra ahwa iman surah bin pasari. Siap-siap berhadapan dengan orang-orang yang merasa terganggu oleh gerakan-gerakan kita. Itu rumus. Jadi ayeuna mah kudu diganti ke budak teh ya. Kan orang suka ke budak ya, sing soleh jadi sing soleh. Ayeuna ganti lah. Jangan sing soleh sing muslim gitu. Nah, jadi kudu tambahan ayeuna mah. Soleh mah jangan sorangan ngumpul. Sing soleh sing muslim. Nah, ayeuna mah tapi soleh dia ya. Lamun aya Soleh Jaya. Oh iya. Jadi ayeuna masih loba-loba wae ngaran muslim gitu, bos soleh di soleh di kota pusing. Kang Mus. Eta abdi ayeuna kan pengurus NU kabupaten. Aya abdi kan kontak-kontaknya abdi merasa penting. Naon namanya teh anu daftar kartanu jumlahna 3.000. Nama desa kecamatan diasupkeun geus asupkeun HP. Pengurus dimulai pengurus cabang, pengurus kecamatan, pengurus desa, kabeh arasu, kabeh kana HP. Lamun muncul dina WA muncul. Eta ngaran Asep. Ini 100 lebih sampai eta pengurus NU. Asep urang kan lieur. Asep mana?
Asep mana? Aya Asep Sobandi, aya Asep Saipudin, Asep Saipul Mila. Mun di loba ngaran Asep, ngaran Ujang. Soleh oge sarua, aya Solehul Hadi, aya Soleh Karim, Soleh Yusuf. Sarua. Diganti muslim mah jarang kan muslim ya. Ieu kudu diviralkeun di urang aya nama ya. Muslim aya nama geus muslim. Nah, Soleh mah kawan itu Soleh mah. Maksudna khairun linaf sihi alusna menjang diri seorang lamun muslim alus jang dirina wanita harum untuk memperbaiki kebaikan-kebaikan di sekitarnya dan siap menghadapi orang-orang yang merasa terganggu dengan perubahan yang akan kita lakukan. Wah, ternyata Kanjeng Nabi itu seperti itu. Setelah usia 40 tahun dapat mandat kerasulan dan harus berdakwah. Strateginya rapi, Pak. Enggak gegabah. Dan lamun Kanjeng Nabi aya zaman ayeuna ada paling cerdas Pak dina media ge jiga nama euy. Terus awas urang naon teh diviralkeun. Ieu Kanjeng Nabi mah apaleun? Mana anu kudu diviralkeun, mana anu kudu senyap. Jadi lamun organisasi itu ya ibaratkeun naon mobil. Aya chat, oh iya mau kudu ieu di luar, chat di luar. Berarti ulah kehujanan, lain ulah kehujanan, kudu kuat kehujanan, kudu kuat panas. Aya lampu anu bagian nerangi jalan supaya jalan katempo. Tak ieu mah detektif mun lampu. Kan kitu meureun. Aya deui Pak, mesin. Ieu mesin mobil sakumaha alusna oge, mesin mah moal jalan, Bos. Pertanyaanna, ai mesin teh di jero mobil di luar? Di jero apa di luhureun kap mobil, mesin? Dan di luhur mobil, di talian gitu kurang lebih. Mesin mah di jero, Bos. Mesin mah tarayangan ka tempat ku batur. Bener tuh. Ngaran mesin mah di jero mobil handapeun ekap gitu. Soalnya lamun mesin luhur kehujanan pae. Lamun kedebuan pae. Jadi organisasi itu kudu aya siap orang yang menggerakkan jeung embung teu hayang naon, teu hayang populer, teu hayang terkenal. Jadi bingung batu teh, ieu mesinna saha? Kudu orang-orang yang ya seperti Abu Bakar Siddiq lah. Abu Bakar Siddiq bukan orator, tapi mesinnya itu. Mesinnya Abu Bakar Siddiq. Aya anu di luar. Anu di luar mah ya seperti ya kap mobilna kudu halus. Aya nu bagian lampu anu neangan jalan, jalan akan itu mapping area dan sebagainya. Ini bergeraknya kan. Nah, Kanjeng Nabi itu selama 10 tahun sampai meninggalnya Siti Khadijah binti Thalib ditambah lagi 3 tahun, maka ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala, sudah selesai perjuangan di Mekah. Saatnya pindah perjuangannya di Madinah. Baru di Madinah itu adalah formulasi negara Islam, yaitu negara Madinah yang di dalamnya ada Yahudi, ada Nasrani, perjanjian untuk hidup bersama-sama. Siapapun yang menyerang Madinah, maka Muslim, Yahudi, Nasrani kudu siap angkat senjata. Sampai 10 tahun dan berjaya itu di Madinah. Hikmah naon? Hikmah lamun urang usaha dina hiji bidang mentok 13 tahun ulah dituluykeun, Bos. Geura pindah ka cicing pindah, berarti tempatna ieu kurang pas. Jadi eta mah terakhir lah ade. Terakhir. Menggeus usaha 10 tahun mentok pae pindah. Tapi ulah jauh-jauh ke Saudi, beda kan bisa pasti bisa ke Ciamis,
bisa ka Cikijing, ke Majalengka, bisa ke Panjalu, ke mana. Jadi strateginya tetap di tempat dulu dimaksimalkan, maka ujung-ujungnya adalah hijrah. Eta kunci di sunat. Ini sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi apapun gerakan. Jadi lamun eleh wae nyalon dina hiji dapil pindah dapil da bos. Bis 2 kali eleh wae jalan lagi 2 itu bobal-bobal teuing jalma. Di selain milikna di blok eta. Rijal baik lagi bisa ngadukung gitu kan ya. Eta teh berarti kudu pindah dapil kan maksudnya teh. Aya di dia 2 kali elewe. Aya. Jadi enggak berelewe teh mah ya. Hiji bisa jadi teh hijrah teh hiji. Nu kadua berarti salah orang. Kalau Kanjeng Nabi makan tepat, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan. Ini salah Pak. Jika nama kelompoknya seperti Bilal, Bilal bin Rabah kelompoknya. Jadi kita esok gitu ya Pak. Jadi anu mah sok heureuy. Jadi cenah lamun anu kecamatan teh kudu lengkap. Neangan kiaina seperti Abu Bakar Siddiq. Neangan anu wanina seperti Umar bin Khattab. Neangan agniana nyata seperti Utsman bin Affan. Neangan mu'alim nan pinter nyata Ali bin Abu Thalib. Yang bergeraknya seperti Bilal bin Rabah gitu kan. Terus ditanya Pak Kiai di kecamatan Pak Kiai, kumaha lobana naon Abu Bakar, Umar. Aing mah euy cenah Bilal kabeh Bilal kabeh agnia cenah Ali cenah. Yang mau ditahan ada naik karangan Bilal lain. Bukan mojokan Bilal. Tapi emang ya seperti itu. Jadi ada agnia, ada umaro, ada ulama. Jadi unsur penting untuk sebuah gerakan, ya baik itu partai politik atau Nahdlatul Ulama yang dipakai sekarang ini di Majalengka, maka harus menggandeng segmen-segmen itu. Nah, misalnya berarti banyak ya. Yang satu tadi nyata menyunah menyata usia 25 terus nikahnya jangan jadi tambah. Tapi kieu Pak. Pertanyaan. Ini kan soal poligami, oh parah ini Pak. Kanjeng Nabi can isina seueur berarti urang oke kade Pak. Kanjeng Nabi usia 25 itu menikah dan meninggal, istrinya itu meninggal Siti Khadijah itu ketika Kanjeng Nabi usianya 50. Berarti istri satu Kanjeng Nabi selama berapa tahun? Selama 25 tahun istrinya Kanjeng Nabi teh hiji bos. Setelah itu baru Siti Aisyah. Eta mah ngan saukur 10 tahun kurang leuwih. Karena cinta pertamanya sudah meninggal. Tah lamun ek kawin deui, saya beneran hiji. Karena ieu mah hiji kecar beageus, kenapa deui. Jadi nunyunah mah Nabi teh nunyunahna poligami dan monogami. Yang monogami atuh. Kenapa istri satunya itu dari usia 25 ya kan sampai 40 terus sampai 50 meninggal sudah. Berarti 25 tahun teh istrinya Kanjeng Nabi teh setelah meninggal baru. Itu juga dalam rangka penyelamatan. Beda tuh. Kan Abu Bakar Siddiq punya putri tercinta ingin dinikahkan dengan Kanjeng Nabi karena yang meminta adalah sahabat tercinta mau menolak. Ada lagi dari kerajaan mana memberikan hadiah. Ada lagi sahabat tercinta meninggal di perang Badar, kemudian sudah diwasiatkan dititipkan ke Kanjeng Nabi. Banyak. Orang mah lain kan, orang mah hayal-hayal teh
karena hawa nafsu yang lama beda. Iya kudu clear ya. Penting ayeuna ieu kudu clear. Yang Kanjeng Nabi teh nu sunah namanya teh istrina tapi hiji teh nu miti nikahna naon jan? Kudu clear penting ayeuna. Jeung usiana 25. Anu kedua, sahabat sejati Kanjeng Nabi hanya 4. Jadi tidak akan banyak. Sudahlah kita dalam konteks kabupaten, konteks provinsi, konteks nasional ya. Tokoh-tokoh nasional, orang-orang terdekat itu tidak akan banyak. Ada yang kelihatannya dekat, kudu loncat pindah kemana. Ternyata orang-orang dekat mah enggak banyak. Maka cik guru Garut Jawa tadi misalnya maneh mip cenah. 3 tahun maneh hiji wae cenah saus maneh. Munang sahabat sejati yang siap. Burang puting diajak irah wae ge. Ketika kita dicibir pasti akan membela si kumaha ge. Wah, itu mah tidak akan banyak. Nah, ini catatan artinya kita harus betul-betul screening ini di orang-orang sekeliling kita gitu kan. Jadi aya level-level lagi aya deukeut pisan ring ka hiji, ring ka dua, ring ka tilu, nu ujung-ujungna ya mun dina eueuh teh mah pindah teh mah nya geus sajeuna. Da emang disunahna kitu. Salajengna batu wargi sadayana, ini catatan penting bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaikan mentalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu dipertemukan dengan para leluhur. Catatan. Jadi buruk ketika nyampe di Aqsa, kemudian di talian ke salah satu dinding di Masjid Aqsa, maka Kanjeng Nabi disambut oleh anbiya. Dari mulai Nabi Adam, Idris, Sulaiman, Musa, Ibrahim, Soleh, Isa alaihissalam, semuanya ada. Dan sholat berjamaah di Masjid Al-Aqsa bareng-bareng. Wujudnya real ada dan diimami oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dalam satu perjalanan juga sebelum nyampe ke Masjid Aqsa, Kanjeng Nabi pernah melihat Nabi Ibrahim ternyata dalam makomnya itu yusolli fi kuburihim. Jadi di alam barzakh Kanjeng Nabi nuju naon? Ketika pertanyaannya, ayeuna Nabi Ibrahim nuju naon? Atau waktu itu, waktu perjalanan Isra itu Nabi nuju naon para nabi? Ternyata terlihat oleh Kanjeng Nabi sedang sholat dengan cara sholat. Nah, itu sedang ibadah tasyakur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sehingga ini jadi pembahasan korot-korot kurang kan gitu ya. Para wali, para alim ulama, para sunan-sunan Nabi Ibrahim, Sunan Raja, Kudus Mulia, Syaikhul Muhi. Ayeuna dalam barzakh karena meninggali karena hadis tadi kemungkinan besar itu sedang sholat, sedang ibadah, sedang muji ke Allah Subhanahu wa ta'ala, sedang syukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat Al-Quran, di dalam hadis juga mengatakan bahwa jangan kau sangka para aulia, para syuhada itu mati, tapi beliau-beliau itu hidup, yurzakun, diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, berarti sebentar mah di alam barzakh ada. Kena yakin ya, ieu kudu keliru malam ayeuna ya. Kudu keliru malam ayeuna ya. Bahwa para karuhun urang teh aya. Satu. Melihat enggak? Melihat orang. Bahkan dalam kitab Ar-Ruh itu diterangkan setiap malam Jumat orang
tua kita itu ayah ka imah urang. Ka mana? Bawa ka imah lancuk urang tuh ka urang. Terserah. Bisa jadi ka putra-putrana, bisa jadi ka sahabatnya. Jadi hanya dua. Bisa jadi ke putra-putrana, keluarganya, atau bisa jadi ke sahabatnya. Bahkan asup ke imah nempo anak nuka hiji make kolor kene bagus main bola kan. Masih nyetel di TV. Anak nuka hiji. Anak nuka dua mah alhamdulillah hantu sareupun TV. Tapi ditepas nyekel HP. Buka Instagram, buka Facebook. Da bisnis online kan. Anak nuka tilu, oh alhamdulillah saya mah keluar. Tapi dua tadi tukang masih ngomeh hayal. Imah. Ieu ti anak anu tilu indungna ti alam barzah datang. Nampakeun ngalama budakna. Hiji oge anu kekacai wudu itu di dalam kitab Ar-Ruh itu sampai disebutan ucing disayangan. Udah eta ucing berenahar, eta ucing berenahar. Sampai gitu anu hayrupna teh. Tapi segala kumage moal kapirem, moal karaos kecuali oleh orang-orang tertentu. Dan itu tetap di rumah kita. Ada yang mengatakan sampai malam Sabtu. Kita pulang ke alam barzah. Ada yang berseri, ada yang sambil nangis. Aing mah. Terus kumaha? Di alam kubur itu hanya dua, atau di alam barzah hanya dua. Yang pertama adalah al-mun'am, yaitu orang yang diberi nikmat kubur, artinya tidak disiksa. Maka itu dapat kenikmatan di alam barzah. Makanya dalam doa-doa Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufaril niran. Hadirin, ternyata yang digambarkan dalam hadis-hadis ini seperti ada semacam taman yang indah di alam barzah itu, sehingga para arwah-arwah itu hidup sebagaimana biasa dan bisa jadi lebih canggih, lebih nikmat dari sekarang yang ada di dunia ini. Tekan dengan ngobrol merentah di kursi teh di harapan sungai. Kecil isi mana? Ayo isi malam muda, isi malam muda. Lihat lah wajib isi Kilo harapan TV pakai kolor kan. Muka dua ditepas ngome HP. Eta apa namanya bukan ilu ngomeh hayang memang kirim teh. Tapi ketinggal teh teu salat budak teh. Boro-boro ngajiah sih dikirim ka kuring. Sedih da bener aja. Nah, aing menduka teh lah cuma ge kalau lu kamu aja. Pas lah kuring malah sudah tibudak mah. Mugi-mugi bae. Ya kan gitu. Anu hiji deui kumaha si Bu Haji. Alhamdulillah abdi mah lokapa di teh sekarang sadaya ada kapan can mawa. Jadi anak-anak mah di biasa. Ya kan gitu, Pak. Jalan barzah. Ya kan? Maka kemudian tergantung makom-makomnya. Ketika makom ulama, makom yang tingkat ibadahnya tinggi mungkin bercengkrama dengan Sunan Gunung Jati. Mungkin bercengkrama ngariung nate sareng Syekh Abdul Muhyi, ngariung nate sareng Kanjeng Nabi Ibrahim, Syekh Abdul Jalan. Nah, tergantung level-level. Level-level urang bae kayak kumpul jeung karuhun jeung RT. Tapi itu bahaya, Pak. Itu sudah mun'am kategorinya. Kenapa? Kalau nggak mun'am mahbus. Mahbusnya selama di alam kubur digencet, disiksa sampai terjadinya kiamat. Kajian barang jeung RT ya bareng kewe barang-barang urang aja. Kan lumayan. Masih bisa ngusir urang. Wah, ya lumayan. Masih kategori
masih bisa ngalongok babaturan, masih bisa ngalongok anak, masih bisa ngalongok mantan urut-urutan. Ayeuna kumaha jeung coba salakina jeung kumaha kan bisa kene. Bisa ka ditu, bisa ka dieu, bisa ka ditu. Nah, atuh kumaha cenah lamun urang ngalongok ka Jakarta ku naik mobil, nyaho lagi ka apa? Can pernah geus we acakan mah. Nah, jadi inilah cara Allah Subhanahu wa taala meningkatkan mentalitas Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasul itu betul utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka dipertemukan dengan para kaum, yaitu leluhur-leluhurnya, yaitu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, sehingga mentalnya jadi betul-betul kuat. Jadi memang dalam sebuah perjuangan ini penting sekali flashback kepada perjuang-perjuang awal. Kalau lamun ayeuna perjuangan misalnya ieu mah contoh perjuangan masyarakat Sunda, maka harus dibereskan, dipaparkan bagaimana secara perjuangan para pejuang-pejuang Sunda dulu. Itu kan penting, sehingga ada memori, sehingga bayangan dan sebagainya. Sejarah leluhur orang kieu berarti orang kudu itu sejarah. Maka ayat pepatah mengatakan sebuah bangsa tanpa menghargai sejarah peradabannya. Yang orang Sunda namanya. Orang Sunda kalah kumaha wae selama belum menghargai para leluhur-leluhur Sunda, mual menjadi peradaban yang besar. Jadi lamun orang Sunda hayang besar, besar teh nyawa orang pernah mah besar teh kumaha presiden yang gitu Sunda cenah nyawa atuh saha juga teh. Kamu ada lau gudul sumbang teh kamar orang Sunda. Gudul sumbang. Ori di provinsinya di kabupaten mau tarungan sih antar beda partai ada. Geus ka Senayan mah orang Medan, orang Jawa, ini masalah. Kudu nama di provinsi dia mah biasa bae ada dulu kali. Nya, kalau bumi Senayan, siap lah Pak BPP. gitu. Di orang mah, dulur kabel. Tarung gitu. Nah itu catatan untuk menaikkan mentalitas Muhammad SAW dipertemukan. Bahkan ketika naik langit 1, 2, 3, 4 pertama dengan Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Isa alaihissalam, sampai menjelang yang terakhir itu Nabi Musa alaihissalam terus ke Sidratul Muntaha mendapatkan perintah sholat anu 5 waktu. Nah, air penting Pak. Kenapa sholat anu 5 waktu? Ternyata sedayana sebelum melakukan perubahan-perubahan besar, maka harus dimulai dengan kebiasaan-kebiasaan yang kecil. Jadi bahkan ada sebuah kitab bahasa Arab yang menerangkan tentang kebiasaan-kebiasaan kecil para alim ulama, judulnya Qimatuz Zaman. Di situ diterangkan misalnya pola tidurna Imam Syafi'i dengan pola tidurna Imam Ghazali lagi beda. Imam Ghazali mah geus isya teh sare. Mungkin jam 12 kali itu udah jam tahajudna, jam nulis bukunya, jam membaca. Itu yang Ghazali. Kalau yang Syafi'i enggak. Yang Syafi'i mah habis isyanya ngajar, ya ibadah, malamnya tidur, baru menjelang sahur lah bangun sedikit. Ai urang
Imam Syafi'i lain, Imam Ghazali penting sare berang oke mau. Udang nama udang, tapi lain dan itu sampai pola itu. Jadi saya kan sering nemuin lah para kiai sudah jauh-jauh kiai besar aja. Itu sampai cara nyimpan sorban lagi sepuku pak. Sehingga kiai itu lamun ngarana isuk udang, kacai nyokot sendal jepit, sendal jepit teh puguh. Nyata di kamar di pojok tertentu, tempatnya di sana. Ketidinya ayat tempat khusus peci pak, jeung sorbana. Sabari etake deket panto kaluba, jadi langsung dipakai langsung buka panto langsung ka kaluba. Bahaya pak. Sekali dipindah ke pemajikan lah. Pehajeng sorbana. Sedangkan hanya waktu 3 menit komat. Kukuiran tanya sorban. Sorban di mana ya peci di mana? Sampai kok komat main. Ternyata orang-orang besar itu, para kiai itu sampai memperhatikan posisi peci di mana, sendal jepit di mana, dan sorban di mana. Ternyata peletakan peci di sorban ini membantu terlaksananya sholat berjamaah di masjid. Nah, terus untuk melakukan perubahan-perubahan besar atau rencana-rencana besar, tong sok poho karena rencana-rencana kecil. Maka ini sudah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala kepada umat muslimin. Diatur sedemikian rupa sholat ya. Yang ini nanti menjadi pola kebiasaan yang efeknya naon? Kedisiplinan karena perjalanan kehidupan di dunia dan akhirat selain dinas makanya abdi heran harita aya Abu Habib Lutfi di Majalengka nyata di Mambaul Huda di Palasah ribuan yang hadir itu. Terus ada baiat Toriko Syadiliyah gitu. Ayat talqin eta balut bisa jam ceramah ngan saukur lamun eusina mah siap henteu ieu ngalaksanakeunana dikir geus subuh jeung geus maghrib siap henteu jadi kan eta diulang-ulang dengan bahasa yang berbeda lah ya apa ya memang lamun eta ieu siap ngalaksanakeunana jadi hartos teh mah lamun aya naik ngurus jadi pengurus DKM siap tuh ke masjid 5 kali, lamun 5 kalinya 3 kali gitu. Lamun jadi RT siap tuh waktunya setiap geus asal tong ka mana-mana tapi ka warga gitu. Lamun ngurus organisasi siap tuh setiap poe Jumat, Sabtu, Minggu ayeuna rapat teu ngurus jeung pemajikan ngagulung pemajikan bae. Itu udah repot. Habis ke pemajikan. Siap jadi pengurus tapi pas ditelepon cenah kudu ngantor pemajikan ke pasar iya. Coba anak nu kadua cenah hareng. Dia malah ngobrol ke dia abi mah ieu pengurus NU di Majalengka. Sosis. Pas ditelepon teh ieu cenah gede lahiran abi teh. Lain maneh lahiran pemajikan lain cenah teh. Karena tidak ada komitmen. Tidak ada komitmen waktu. Nah, akhirnya dagang misalnya di pasar, saya dagang di pasar. Siap tuh ini ke pasar jam 7 balik jam 2. Nah jadi sencan ayeuna cenah setahun kurang bisa ngredit Avanza. Geus 5 tahun lunas Avanza ngredit tanah jam meuli tapi dilakonan ka pasar terlambat we udang jam 8 udang jam 8 teh ka pasar-pasar teu muka-muka. Jadi untuk langkah berikutnya maka laksanakan dulu yang maka ada yang buku terkenal itu apa The Power of Habit ini nerangkan itu unggul pas sebenarnya The Power of Habit itu sampai bestseller itu di Amerika itu isinya naon yang itu sampai cara nunda sabun nunda odol di mana nunda dompet di mana setiap jam seanu cara penyimpanan naon cai teh kopi di mana. Nah, sadayana
hikmahnya alhamdulillah ada beberapa tadi, dan yang terakhir ini yang paling utama kalau istilahnya, maka sebagai orang beriman, sebagai orang Islam, maka beribadahlah sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Nuka dua, yang paling inti adalah jangan pernah berani meninggalkan sholat 5 waktu. Entos ka kantun, nya kantun meta hampura bae nya sadu. Da eta mah Allah mah maha hampura, si pinter-pinter meta hampuran. Itu sabenerna mah hiji. Nu kadua, jangan berani-berani melakukan kabair. Kabair itu nyata dosa besar. Dosa besar itu membunuh, mabuk, eta mah bunuh batu, bunuh diri sorangan, sarua dosa gede sarua. Bunuh, mabuk, zina, kemudian durhaka menjadi orang tua. Punya aktif durhaka itu bagian dari dosa besar. Itu jangan pernah berani melakukan. Itu karena rontok semua. Nah, kalau yang sudah wawa, si pinter-pinter sasadu. Allah mah maha unik, maha ya. Itu cina bagi waktu satu. Yang kedua, jangan berani-berani melakukan kabair. Selanjutnya maka kudu aya hiji amalan anu istiqomah dilaksanakan sampai mati, karena inna ahabbal a'mali ilallah adwamuha wa in aqal. Amalan-amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang paling istiqomah sampai mati. Walaupun amalan itu kecil. Contoh, aing mah bisana ngan saukur puasa seminggu sekali. Nyata puasa Senin sampai mati puasa Senin. Geus kan deui bisa. Urang mah bisana ngan saukur salat duha 2 rakaat eta ge ngan saukur poe Jumat. Tapi urang mah sampai mati nya geus bisana eta sok der. Urang mah bisana ngan saukur maca Yasin setiap malam Jumat. Tapi nyaan urang mah ya ngaran malam Jumat di imah maca Yasin nya geus sampai mati eta. Urang mah bisana ngan saukur 2 rakaat peuting setiap malam Jumat. Bisa eta sampai mati. Urang mah sholat teu bisa. Udah penting hese molor. Kok molor mun duha. Aing mah pokona poe Jumat mah nyiapkeun duit 50.000 dibikeun ka yatim misalna. Setiap poe Jumat atau opek. Siapkeun poe Jumat 50.000 dibikeun ka yatim piatu langsung. Tuh kudu diumumkeun di mandi jame. Baru diumumkeun, Pak. Tapi istiqomah setiap hari Jumat sampai mati, Pak. Sampai mati. Urang mah siapna. Misalnya setiap minggu ek neangan fakir miskin, ek mere beas. Bisa neta laksanakan. Urang mah bisa ngan saukur salawat 1000 setiap poe Jumat asal sampai mati. Nah, mudah-mudahan amalan anu dawam itulah amalan yang dipimpin rahmat dan menjadi penyelamat tina api neraka dan menjadi wasilah orang yang syafaat karena Muhammad SAW di pada mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Kirana mudah-mudahan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi